Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi bik a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah Bawipa rak thangṭhattu fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. MB Khrihfabu nan cungah kan i lawm hringhran. Siseh, Efesa a ngan panga tam kan rel lai lo. A ngan pakhat hme pakhatnak le pahnihnak te lawng ka rak rel lai. Nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si i zuam u. Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan ca a pek bantukin kannih zong kan nunnak cu dawtnak in uk ve awk a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu kan ca raithawinak pekchanhmi rimhmui a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzing caan ah hi Jesuh Khrih kan ca raithawinak a pekmi a nunnak hi atu nai kan chim bantukin peknak hi rak um hlah sehlaw hi nunnak peknak khamhnak hi um lai lo ti hi fiang tein cathiang chung kan hmuh cangmi a si. Ca tu zing caan ah Efesa a ngan panga hi kan hmuhmi cu nannih cu thlarau in hruaimi nan si cang caah ceunak chungah um u ti hi a biapi taktak mi si. Nannih cu Pathian fadawtmi nan si cang caah ti amah bantuk nan si khawh nakhnga kan nunnak hi dawtnak nih kan uk seh law kannih cu Pathian fa kan si cang ca ceunak fa kan si cang ca ceunak le kar kan hlan khawh nakhnga cucu nifa te kan nunnak hin um zungzal seh ti kha a kan cawnpiak mi si. Efesa cakuat kan rel lengmang tikah ka chim cang bantuk khan a ngan pakhat a me pakhat nan 14 tiang khi full stop um lo mi si. Pathian mi hna Bawipa Pathian mi hna ti bang a thok cu ti Efesa khua mi zumtu Pathian mi hna ti Pathian mi hna si hi a sunglawi tukmi a si. Cu zumtu a simi Pathian mi hna sin ahcun Pathian nih thluachuahnak a pekmi hna phun 18 bak kha Efesa a ngan pathum in 14 tiang khan a ṭialmi a si. Cucaah cun Khrih khamnak hi fiang tein kan hngalh si ahcun ka chim zungzal Pathian nih a kan dawt tuk caah a fapa a kan pek i cu a fapa nih a kan dawt tuk caah a nunnak a pek i cu fapa nih Pathian pa Pathian nih a fapa a pekmi pa nih a nunnak a pekmi kha pa caah cun a ringhmui tukmi raithawinak a si ti. Hallelujah. Cu caah cun Pathian dawtnak ruak hmanh u. Hi tluk in Pathian nih a kan dawt i a fapa a kan pek i a fapa nih a nunnak a kan pek i cu ruangah cun kanmah le kanmah dinnak falnak ṭhatnak zeihmanh tal lo tein Pathian fa sinak kan co i rocotu sinak kan co i zungzal nunnak kan co i leidip lak in cawisan kan si, hmunthur lak in chuah kan si. Cu lawng hmanh si lo, thlarau thluachuah a luang liammi daihnak, lawmhnak, hnangamnak vialte le vawlei cung i a ummi thilri vialte amah sertu si amah ta an si dih ti. Hallelujah. Cu vialte thlarau thluachuahnak cu Efesa a ngan pakhat chungah khan Pathian a van ṭial dih. Cuticun a ngan liganak ahcun cucaah nannih cu Pathian nih thluachuahnak rel cawk lo an pek cang hna ti. Tika zawn te van tan ta ka duh. Thluachuah hmuhnak ding ai tim lamang ti hlah ti nolh ṭhan ka duh mi si. Thluachuah na hmuhnak ding ah nawl ngaih tim hlah. Thluachuah na hmuhnak ding ah rawl ul hlah. Thluachuah na hmuhnak ding ah Bible ca rel hlah. Thluachuah na hmuhnak ding ah thla cam hlah. Bawipa nih an pek ciami thluachuahnak cung tuan lawmhnak bia chim zungzal law chim chap ding an pek zungzal lai. Thluachuah thar an relter zungzal lai. Cucu Laimi nih tampi nih kan palhmi a si. Thil duhmi pakhat kan neih tikah, tinhmi pakhat kan neih tikah rawl in thla ka cam ta lai hei ti bantuk hrawnghrang khi Satan hlennak si. Cucu Pharaoh ram chungin ka Pathian cu Moses kan bia ko me u nilin laka thasaram laka cika ti zong rawl zong um lo nak ah Israel mi kalpi ho tung lo hika te hin nan duhnak hmunhma pom bia ko me u tiah Pharaoh nih Moses a rak hlennak a si. Moses nih a duh lo, a duh lo, a duh lo. Kan Pathian nih a kan fialnak hmun thengtheng te kan kal lai te. Kan Pathian nih a kan timhpiakmi hmun ah kan kal ko lai. Cucaah Pathian hi a langhla pin dawt khawh ngai si cu. Naihniam ten zong dawt khawh ngai ngai si. Cucaah Efesa a ngan panga pakhat in pakul tiang zong hi full stop um lomi si. Ai tlai dihmi si. A sullam taktak cu Fapa Jesuh Khrih thawng in cu Fapa Jesuh Khrih nih a nunnak a pekmi raithawinak thawng cun Pathian hmai riammui min a cohlan cangmi si ca nannih cu ceunak fa nan si cangnak kha, nannih cu a dingmi nan si cangnak kha, nannih cu a thiangmi nan si cangnak kha, nannih cu rocotu nan si cangnak kha nanmah ah si loin Pathian thinlung ah a si ee ti. Cucaah cun khika lei tu kha zoh lengmang ko ti. Hallelujah. Mi nih an in sawh, an in nehsawh, an in thangchiat, na mual an in pho cuahmah zong ah khan Bawipa kha zoh ko law na hnangamnak kha mah si law amah sinah thazaang la law amah sinah na thinlung kha chia ko ti kha Paul nih a kan forhfialmi si. Zei ruangah vawlei cu sualnak ram a si. Satan nih a panmi muihnak chung ummi kan si. Minung ahohmanh tlamtlingmi kan um lo caah ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah tuzing caan ah hin a historical background bantukin tuanbia bantukin ka chim thluahmah lai i nan tuanbia bantuk khan nan rak ngaih lai i kei nih ka kalpi mi cu prosperity expository preaching, expository preaching kan ti i Bible hrilhfiahnak phungsan in ka kalpi lai caah khan duhsah te nan ngaih lai. Paul nih hin AD 52 ah khan Efesa khua Khrihfabu a rak dirmi a si ti kha fiang tein kan hmuh i lamkaltu a ngan 18nak kan hmuh. I Paul nih kum hra a rauh hnu ah ca kuat min a si. Mah hi 52 ah khan Khrihfabu a rak dir i 62 64 ah hin Rom khua thong a tla. Kum hra a rauh hnu ah thonginn chung in ca van kuat mi hna a si. Cucu khoika dah kan hmuh kan ti cucun lamkaltu cauk hi kan rel lengmang a hau. Bible ca hi ṭha tein hika hmun ah Pathian bia kan cawn tikah, kan rel tikah kan dot thet khawh dingmi cu kan duhmi cacang te lawng kha rel i sermon timh lo khan a background ah hnu lei zeidah um, a tang lei zeidah um, hika zawn a chim duhmi taktak hi zeidah a si ti hi kan zoh lengmang a hau, kan zoh lengmang hau. Cucaah lamkaltu chung kha kan kir ta a hau. Lamkaltu a ngan pakhatnak kan hmuh si ahcun kha kei cu van ah ka kai lai, nan ca hmun kan remhpiak cang hna lai. Cucaah Jerusalem na rak kan hngah lai i bawmtu thlarau kan pek te hna lai. Cu tikah cun Jerusalem in, Judea ram in, Samaria in, vawlei cung khuaza ram kip ah ka tehte nan si te lai ti kha bia a cah tak hna i Olive tlang cung Jesuh cu vancung ah a kai kha kan hmuh. A ngan pakhatnak Jesuh Khrih vancung khua a kainak kong si. Lamkaltu a ngan pahnih ahcun cu a kamhmi hna Thiang Thlarau cu a van pek hna nak kha kan hmuh. Cu le cangka tein a ngan pathum in Peter le Johan nih thawngṭha an chimh colh i a ngan pali ah an tlaih hna i thong an thlak hna i cu tu ahcun a ngan panga nak kan van hmuhmi cu Ananias le Sapphira kong zumhnak ah an na palhnak kong, anmah duhfahnak khua an saknak kong ah an thihnak kong kan hmuh. A ngan paruk ah kan van zoh ṭhanmi cu minung kha an van karh chin lengmang tikah khan thil phawt tikah khan Greek nuhmei nih kan i cawtlawm tuk lawng kan ting an ti, anmah Judah nuhmei tu kha tam deuh an pek hna an ti tikah khan an lung a tlin lo tikah a ngan pasarihnak cun bawmtu minung pasarih an thim hna. Mah bawmtu pasarih an thimmi hna lakah khan Stephen kan timi le kha Barnabas kha a rak tel ve mi an si. I mah kha lio bah khan Khrihfa hrem kha an van thok i Saul zong nih Khrihfabu kha van hrem thluahmah ve hna. Sihmanhsehlaw a ngan pasarihnak kan van phak tikah cun Stephen na bia a chim i Stephen zong kha an van thah ve. Cu le cangka te cun Saul kha lung ai thleng. Kha na van theihthiam maw? A ngan pasarih ah khan, a ngan paruk ah khan Saul nih Khrihfabu van hrem hna. Pasarihnak ah Stephen nih thawngṭha a chim tikah khan mah Stephen an thah lio khan Saul zong kha a puan kengtu ka rak si ve ti cu. Mah pakhat a ngan pariat ah Saul kha lung ai thleng. A Saul kha lung ai thleng i mah khan a ngan pakuanak ah cun pakua pahra le ka thlaih ni tiang kan zoh cun Peter le Barnabas kha Gentile ram ah khuazakip ah tawh a pekmi kha vancung khua na hrenhmi cu hrenh salai, na onmi cu on na salai timi kha Gentile mi hna sinah Khrih thawngṭha a luh khawhnak ah hin Peter nih a kalnak poah tawh a van thluahmah. Hallelujah. Cu ruang cun Peter nih khan thleidannak hmuh lonak tuzan ah kan subject a si lo caah ka van chim man lai lo. Mah kha vancung tawh on timi kha nihin ni kanmah hna kan tlaihmi si lo cu. Thawngṭha chimtu na tong khawh zong si tu. Peter kha Gentile mi sinah thawngṭha a luh khawhnak ding tawh a pekmi si caah Peter a kalnak poah khan Gentile mi nih Pathian an zumh thluahmah, Thiang Thlarau an co thluahmah nak kong kha mah cu transition period kan ti i AD 33 in AD 70 karlak lawng si. Cu kar ah cun khuaruahhar thil tuahnak a tampi. Cu karlak ah cun mizaw damnak zong a tampi, khuachia ṭhawlnak zong a tampi, miracle tampi. Zei ruangah Khrihfabu dirhnak ding ah pekmi hna an si. Kha bantuk khan hin ni kan co peng lai, kan hmuh peng lai ti zong ruat hlah. Kha kha Satan hlennak a si. Damnak Bawipa na pe kho maw? Pe kho ko e. Sihmanhsehlaw kha lio chan bantuk khan damnak kan hmu peng lai le thla kan cam piak kan dam peng lai ti ruat hlah. Kha kha Satan hlennak bak si. Kha cucaah cun an kan pahra 13 la kan van zoh si cun Saul ka vei lo kha Peter la kha an tlaih hna cang caah khan Saul le Barnabas kha Gentile ram an va thlah hna ti. An va thlah hna i an ngan hlei nak kan hmuhmi cu Iconium khua an phan i Iconium khua kebei pa te kha a va damter. A damter tikah khan an thinhang tuk i an tlaih i lung in an cheh i Paul kha thi cang an ti cu. A thi cang an ti Lystra khua khualeng an dawn hlonh cu. An hlonh i zan ah zumtu hna nih an va put tikah a dam ṭhan i cu Lystra cun khaka thla ai thawh a ngan 14 15 16 a ka cun Philippi khua a va phan i Philippi khua thong an va tla hoi cu. Mah kha zeidah si? Camhthiam mi nu kha rul nih khuavang nih a sermi camhthiam mi nu nih khan an hnu a dawi lengmang hna le mah hna pahnih chimmi hi ngai u, hi hna pahnih nan chimmi thawngṭha taktak a si ti ka do khuavang neitu nih ti cu. Mah kha Paul kha thinhang tuk le Jesuh min in na chung mah minu chung kan chuak tu a ti ti khan khuavang kha chuak. Mah tikah khan tangka a kawlpiaktu hna khuavang neitu nu nih khan a khuavang a chuah tikah khan tangka a hmuh khawh lo tikah khan a bawi pawl khan thinhang. An thinhan tikah khan Saul le Barnabas kha sorry an tlaih hna i Filipi thong an thlak hna. Kha lio ah zan ah thla an cam i thongkin ka vialte ai bo dih, an cincik vialte a chah kha si. Kha kong kha kan subject si lo, ka lanhtak lai. Cu hnu ah cun Filipi thong in Athen khua a va kal. Athen khua cu Greek ram a si. Aho man nih an rak cohlang duh lo pawl kha an cohlang duh lo. Greek nih cun eh hi pa bia hi hruhnak bia si an rak ti kha. Cuticun a lan ṭhan i cuticun Korin khua a phak i Korin khua a ngan hlei sari hlei te phan i atu ka relmi hlei kuanak ah hin Efesa Khrihfabu a va phan i cu Efesa khua cun zi Paul nih Khrih thawngṭha kha a chim tikah mi tampi nan zumh e ti. Khrihfa kha an van can luaimai tikah khan milem biami pawl nih an milem an manh ti lo. Siasal biaknak minung nih Jesuh Khrih an van biak tuk tikah khan camhthiam pawl, kutṭial zohthiam pawl, atu nai pawl kha kha sarara barara pawl i an thiamnak vialte kha a dih dih. An cauk vialte a dih dih. Mah tikah tangka an hmuh lo tikah an thinhang tuk cang i zeitindah an tuah? Paul le Silas kha an ṭhawl ṭhan hna. Sihmanhsehlaw kha lio khan ti Efesa khuami hna nih khan Pa Jesuh Khrih kha an zumh caah a ti. Zeiti hika zawn ah an camhthiamnak cauk le an bedin sauk kan ti lai cu an hriamnam vialte kha mit lehnak le kuttial zohnak vialte kha a mei an khang dih hna i an tuak tikah hin mah lio thong sawm ngam an si ee ati. Mah lio ah patling nikhat i an i hlawh hi fangkhat lawng si. Cucaah thong sawma cu minung thong sawma ni hlawh a si. Jesuh Khrih kan zumh cang caah Jesuh Khrih chungin pekmi thluachuah a ngan pakhat pahnihnak kan a ngan pakhatnak chung ka chimmi ka mu. Cu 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 Jesuh Khrih kan zumhmi khamh kan si cang hnu ahcun khamhnak hi kan i fian cang hnu cun zeizong vialte ngeitu kan si ti kha an i fian cang caah khan kha vialte thong sawm nga sung ka zeihmanh an rel lo ti. Hallelujah. Dawtmi u le nau hna, khamhnak kan fian taktak rih lo caah dakaw thluachuahnak ding caah hin kan cawlcanghnak si cu. Thil ṭha tuah kan i tim rih cu, nawl ngeih kan i tim rih cu, thluachuah hmuhnak ding a si lo kha kha kan hmuh ciami chung tu khan a nawl zulh ding tu kha Bawipa nih kan fialmi si. I pelh hna hlah usih, i pelh hna hlah usih. Jesuh Khrih ah khan khamhnak hin a tlamtling tuk ti hi, a tling khitkhet cang ti hi zum hmanh ah khamhnak kong kan i fian hnu ahcun a donghnak zei ti si? A ngan pahnih chung khan thil ṭha tuah ding a sermi kan si ti ko cu. Thil sa tuah ding ah tuah pei ser tharmi khamhmi kan si cu. Hi khamhnak kong ah hin nawl na ngaihnak ruang, thla na camnak ruangah, rawl nulnak ruang siseh law mi vialte na phorhlawt dih hnga lo maw? Hi ruang ah man phorhlawt khawh mi an nei lo ti. Aho hmanh an phorhlaw kho lo ti. Zei ruangah? Pathian laksawng vel le zaangfahnak thawngin comi si caan ho man nan ram phor kho lo le tiah Paul nih lamkal Khrih Efesa khuami hna hi ca a kuatmi hna si. Hi lio caan hi hremnak a fak tuk i Judah mi vialte lawng si loin Khrihfa hrimhrim kha vawleicung khuaza ram kip ah an ṭhek i lungrethei ngaihchia vansan um lio si. Cu lio hremnak a fah tuk lio ah hin tarpa kan timi lamkaltu Johan zong kha Domitian siangpahrang pa, Rom siangpahrang pa nih a tlaih i Efesa khua kan dakaw cheti na kio cu ukang nganpi bak minung tlum ukang ca hi tuak ko. Mah bak cun cheti an lin an lin i Johan kha an paih dakaw a chin an chin rih cu mah ukang pi cu cheti lin chungah John John nu nih puri a kio mi nan hmuh ko khi bu. Minung tlumpi ukang pi chungah Johan kha a paih i cheti lin chungah mah cun a chin a chin rih i nazi 12 an ti. Fiang tein hi an tuanbia ṭial tuan tam ca pariat te mi nung 12 te mi nung zeizat si kan fiang lo. Sihmanhsehlaw a chin an van tu ahcun Johan a thi lo. Hallelujah, hallelujah. Johan a thi lo. A thi lo tikah a thin hung tuk i mah pa kha chuah lo tur savai rin din ri u ti. Tur savai a din ri a thi lo. A thi lo tikah tuak a thei ti lo i Patmos tikulh ah a kuatmi si cu. Cu Patmos tikulh a kuatnak ahcun dakaw Patmos khua cun vancungmi nih an va ton i Jesuh nih a va ton i aw a nun chung a rak daw biktu Jesuh, vailam cung a rak thimi Jesuh nih khan zeitik ah aw ka theih ṭhan te lai timi zawn na ruat kho ti lo, zeitik ah a mui ka hmuh ṭhan te lai timi a ruat kho ti lo, zeitik ah dah ka Bawipa kan i ton te lai ti a ruahmi cu ka nunnak hi leidip ah a kir ṭhan tikah ka thlarau zungzal nunnak hi van ah cawi ka si tikah ka Bawipa he kan i tong ṭhan te lai ti ruahchannak he miral ṭha tuk in a Bawipa a ṭak ṭhatnak kha anih ca cun hremnak, thangchiatnak, mualphonak, thihnak an ruahmi Patrimot ah an kuat lio ah khan a Bawipa he tonnak hmun ah cang. Hallelujah. A Bawipa he tonnak hmun ah cang. Hallelujah. Dawtmi u le nau hna, thangchiat mualphonak voi tampi na tong men lai. Na chungkhar ah harsatnak tampi na tong men lai. Lungretheihnak vansannak na ton caan tampi men lai. Aw nihin hna dong cu a mualpho cang lai khi, khi hna dong cu zohtu an hau khi, an cawl an cak ning an tu ning kha tiah an nan ti caan a tampi lai. Khi lio caan khin na Bawipa na ton an duh bik lio caan a si. Hallelujah. Hallelujah. Dawtmi u le nau hna, thangṭhat kan timi hi mu, angki ṭha bawngbi ṭha nei ko bu i Bawipa thangṭhat cu a nuam tuk te, a fawi tuk te. Silo maw? Dam ko bu kut thlir le silo maw lam cu a fawi tuk te. A ṭha lo ka tinak si lo mu, a ṭha tuk me te. Sihmanhsehlaw mitthli tla cuahmah bu in mi nih a kan rial dip cuahmah bu ah si lo maw? Mi nih a kan thangchiat cuahmah bu ah asilo kan lu a fah tuk cuahmah bu in Panadol kan din i kan van na pumh te hna sunglawi deuh cu. Si lo maw? Oh, kan nih CCM pumhnak cu ICF fang nga ti si, thawhlawm ah ti si, kan lan sa ti si, kan chuncaw ti si, pumh hi na hi tutan zarh cum ko tu si, kan ti cuahmah bu khin a poi lo Bawipa na kan pek ṭhan te ko lai ti i van ni pumh khi ko thangṭhatnak taktak cu si cun. Cu nunnak cu pei atu nai Paul kut cu a langmi si cun. Paul ca tham ahcun thongthlak te hna zeihmanh poi ṭung lo. Johan ca te hna thongthlak zeihmanh rel ṭung lo. Kan chuak te la Bawipa thawng in a luatmi ka si ti an hngalh tuk ko cung. Thong in ka van na bauh ti ah khan kha thongtlami vialte chuak diu zam diu te hna seh law zeidah a tlung lai? Philippi thong ah khan nan ruat bal maw? Paul le Silas nih e thongtla vialte chuak diu, Bawipa nih luatnak a kan pek cang hi, Bawipa nih kan cincik vialte chah dih cang, zam diu te hna seh law zeidah a tlung lai ka khan thong bawipa kha amah lam ai that lai i amah lawng si loin a party vialte kha thong an thlak hna lai, tedan an pek hna lai. Cucu Rom chan ah umtu ning a si. Sihmanhsehlaw Paul nih zeiti vawlei mi pakhat nih vawlei pumpi co hmanhsehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun cucaah zeidah a miak lai timi Jesuh Khrih bia kha Paul nih zeitin mah a philh bal lo. Ka fale hna, ahohmanh zaam hlah u. Ka fale hna, ahohmanh tli hlah u. Nan tlik ahcun mu Bawipa ai that lai khi. Dai tein um u ti. Mifir damiah tapung nutlaih hriammi lainawngmi vialte kha nan luat cang hi zaam u ti hna lo. Ralbawipa thinphang tuk ti cu e thongtlami ka conghmi vialte an chuah dih an zaam dih si ahcun keimah cu an ka thah ko lai cu an ka thah ding nak cun keimah ten ka that ko lai ti cu. Paul nih zeitindah ti? Bawipa na lungre thei la homen kan zaam lo hi, homen kan zaam lo hi ati. Khan cat Bible ta ai ṭial lo nain Khrih ṭhawnnak an hmuhmi si maw? Pathian, the presence of God, Pathian umpinak an comi kha thongtla pa ai lawm tuk i thong an thlak hlan dah konglam ca theih dih cang cu. Zei ruang dah thong tlak ti zong ca theih dih cang cu. Cu caah aw hin hna Paul le Silas an biakmi Pathian hi a nungmi Pathian a si, a ṭhawngmi Pathian a si, biak awk tlak Pathian a si mu a ti tikah cun kei hi ta khamhnak conak ding zeidah ka tuah ve lai ti. Nangmah na tuah dingmi zeihmanh a um lo, zum ko. Jesuh nih an tuah piak ciami khi zum ko. Jesuh na ca vailam ca nunnak a pek cang, an hremnak an tuknak hmavual vialte khin na dam cang ti kha zum ko ti si. Hallelujah, hallelujah. Jesuh min tipil na in hau te lo, rawl na ulh ta hau te lo, nawl na ngeih ta hau te lo. Jesuh nih an tuah piak ciami khi zum ko te. Cucu khamhnak tlamtling chungah cun kha vialte thluachuahnak nunnak lawmhnak vialte kha ai tel dih cang ti. Dawtmi u le nau hna, kannih cu Pathian laksawng kan ti ko lai aw. Pathian sin a rami thluachuahnak maw, lawmhnak maw, hnangamnak maw, daihnak maw, thiamnak maw kan co tikah khin mi neknak ah kan hman cu. Si lo maw? I phorhlawtnak kan hman cu, kan na uahpi cu. Hoi cawk khawh lomi kan na cawk khawh, hoi neih lomi kan nei, hoi nak ka lah kha sang deuh, hoi nak thil ka ti kho deuh timi Bawipa nih a ka pekmi ti ruat lo pei midang cu hmuhniamnak kan hman cu. Paul cu si lo, ka fale hna, misual pawl hna zaam hlah u. Nanmah nan zaam ahcun mu kan Bawipa, thong Bawipa thi lai cu. Cu ca hi thong Bawipa le chungkhar nih khamnak an hmuh khawhnak dang si ahcun tiah Paul le Silas nih hnangam tein Bawipa an thangṭhat khawhnak a si. Chim duhmi cu ṭemṭawn bu in lungretheih vansang ngaihchia kan um lio caan i Bawipa kan thangṭhatmi hi pei a pekmi Jesuh nih nunnak a pekmi mitthli tla in thlen ti miang thisen tiang chuak dihlak in ka pa nangmah duh ning tu si ko seh a ti i a pekmi thangṭhatnak ka pei Bawipa ca rimhmui tukmi cu si cu. Dawtmi u le nau hna, kan harsatnak kan na lo cio lai lo, kan lungretheihnak ai lo cio lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa hmai kan phakpi tikah cun an i khat dih ko. Cucaah dawtmi u le nau hna, hika hmun ah hin kan pekmi thangṭhatnak, kan pekmi pumhnak, kan pekmi thlacamnak, kan pekmi biaknak hi Bawipa nih a cohlanmi si hram seh ti hi a sunglawi tukmi si. Ang a bia pahra ah khan kan van zoh si ahcun zeitindah si kan ti si ahcun Nanmah hrimhrim zong kha muihnak chungah khan khua a rak sami nan rak si. Sihmanhsehlaw Bawipa mi nan si cang caah ceunak chungah khan nan um. Cucaah ceunak mi a simi bantuk te khan um tuah u. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Ceunak chung um cangmi nan si cang caah Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam ti. Hallelujah. Hallelujah. Cu Bawipa a lawmhtertu thil nan kawl tikah, cu ceunak chung i nan um tikah, cuticun Bawipa sunparnak nan langhter tikah khan ti, Thiang Thlarau nih an hruai hna tikah, Thiang Thlarau nan khah tikah khan Fapa Jesuh Khrih thawngin Pa Pathian kha a rak i lawm ee ti. Na fiang maw? Na fiang ko lo maw? A fiang tuk cu Bible ca hi Cathiang hrilhfiah len a hau lo ee. Kanmah nih rawl kan ul, thla kan cam i kan pum i solo kan sak i kan tuahmi thil vialte ruangah hin Pathian kha ai lawm lo cu. Jesuh nih an tuahpiakmi chungah khin na vai hngat na vai ṭhum ah khin dakaw Pathian kha rak i lawm do cu. Cucu kan fian a hau Khrihfami hna nih. Cucu kan fian a hau. Bible ca pei fiang tuk na ṭial cu. Pathian duhmi kha a lawmhtertu thil kha kawl tuk. Bawipa lawmhtertu thil zei si a tam tuk nan ka chim cawk lai lo. Ka chim cawk lai lo i pathum te lawng ka chim lai. Bawipa lawmhtertu thil cu a ti, zumtu hna hmunkhat te kan i pumh i Pathian bia kan i ruah ṭi i thla kan cam ṭi kha lamkaltu chungah a zummi vialte hna cu nikhat hnu nikhat in an na tong chin lengmang i Solomon hmunkhat te ta an rak ra i thla an cam ṭi, ei le din an na hrawm ṭi, nei le chia an na hrawm ṭi, khua an sa ṭi e. Cuticun nikhat hnu nikhat an sinah zumtu an karh chin lengmang e a ti. Hebrew a ngan pahra a hme 24 25 nan rel si ahcun pakhat le pakhat kan i dawt chin lengmang khawh nakhnga, pakhat le pakhat kan i zaangfah chin lengmang khawh nakhnga, pakhat le pakhat kan i ruahthiam khawh nakhnga i pumh hi ngol hna hlah usih ti. Hallelujah. I pumh hi ngol hna hlah usih. Midang cungah mana selaw kannih cu kan i forh rih ko hna lai. Zei ruangah kan khamhnak ni hi vawlei Bawipa ni a nai chin lengmang ti kha fiang tuk in kan hngalh cang ee ti. Dawtmi u le nau hna, Bawipa thangṭhatnak caan hi caan sau kan hmang ti lo men lai aw. Bawipa biaknak caan hi caan sau kan hmang ti lo men lai aw. Tutan zarh chungah Facebook na hmuh dih si lo maw? Thailand ah zeitindah an um? Tangle hongmi na kale na hong bal ko lo maw? Ranawng in kan hong tawn la chet chai khuapi in si lo maw? Malaysia tangle ratnak vialte a phum dih hna. Nihin ni tiang muruak hi ahote dawng si ti lomi a pon in ai pong cang. Ti lian lio khan cun pakul pahra hrawng lawng an thi an ti. Ti a van reu hnu ahcun a thimi ruak hi a pong in a pong. Hong Kong ah inn a kang si lo maw? Philippines ah kha ka chim duhmi cu Bawipa thangṭhatnak caan te hi caan sau kan hmang lo sual lai. Kan taksa a zaw khomi kan si, kan mit zong a caw khomi kan si, kan hna zong a chet khomi kan si ka rak ti lengmang kha dawtmi u le nau hna. Cucaah cun Bawipa a lawmhtertu dawtnak tein, zaangfahnak tein a vel a lat nih a kan coter i kan hmuh khawh, kan theih khawh, kan cawlcangh lio te ah hin mu zarhkhat chungah nikhat, nikhat chungah nazi pahnih pumh te tal hi cu thazaang chuah ko hna usih. Uai ei hna hlah usih. Me pastor pa he ku uar tuk mi cu vei mu minung pahnih hrawng a len nan piuh cun ka ngol te ko lai ti tawn phung a chim lai po khin. Nu lei na ngu mi pahnih pathum nan um si ka ngol ve te ko lai. Ka chim duhmi cu nazi pahnih chung te hmanh sin i thawngṭha kan chim caan te hi minute 40 nga dawh si cu, minute 30 te lawng dawh si cu. Bawipa thangṭhat ahcun a nuam ko natin Bawipa thangṭhat biatak ngeih tikah kan huam lo si ahcun kan chungah pei thlarau um lo cu. Thiang Thlarau nih an bawmh hna le an fianter hna timi zei a si? Pathian bia pei si cu. Bible ca Pathian bia an kan cawnpiakmi hna hi nan fian khawhnak Thiang Thlarau nan pek te hna lai ti cu. Jesuh nih a kan cawnpiakmi Pathian bia Bible vainam kap hnih har bantuk van le vawlei a rawh zong a rawk lo dingmi Pathian bia kan chim i a mit a kumi, a ham a hammi, a ruang a dokmi pawl kha cu nan chungah Thiang Thlarau um lo tinak sala cu ti. Pathian bia ning te ahcun keimah nih ka ti lo aw, Pathian bia ning te aw kha. Cucaah cun kha Pathian bawmhtertu kawl hna usih, pum hna usih. Kan na pum tik zeidah kan tuah? Bawipa kan thangṭhat cu teh, kan lam cu teh, kan kut kan thlir cu teh, thla kan cam cu teh. Cu lawng si lo hi hika hmun ah pei hi fangkhat fanghnih te Bawipa kan rianh hi. Rianh kan ti tikah kan fale nan thei lai lo. Rianh timi cu duhsah tein duhsah te tinak si. Keimah nih ka nu hi tangka thongkhat ka bat tikah khan ka lahkhah thongkhat lawng a si tikah thongkhat ka pek cun kan mah awk kan nei lai lo cu. Mah ca cun thlakhat tein zakhat tein kan rianh lo ka nu ka ti le thlakhat ah zakhat tein ka rianh, ka leiba cu thongkhat si. Thlakhat ah zakhat tein ka rianh tikah cun thlahra ah khan thongkhat ka ching kho mu. Cu cu rianh kan timi si mu. Cakhat lo pi ah pe awk kan nei lo men lai aw. Thawhlawm zong zei maw caan ahcun fanghra fangkul piak awk na neih lo caan a tampi le men lai cu. Sihmanhsehlaw na rak i pumh fate hi fangkhat te zong an rianh ko. Na nun chung vialte Bawipa rianh ko. Tampi tam tlawm te a ti lo. Ka rian u ti cu, ka rian u, kan rian ve hna lai ti si ko cu. Cucu Bawipa biatak bia a si. Kha cucu pumhnak nih a chuahtermi si. A pahnihnak zeidah si? I bochannak hi amah kan i bochan tikah a tuah ciami thil a kan i hngat tikah Bawipa nih lamhruainak le hlanlio kong vialte kan zoh ṭhan tikah hin kan nunnak a luan ciami kan zoh ṭhan tik i Bawipa ṭhatnak le Bawipa dawtnak kan van ruah ṭhan tik i amah bochannak a kan hruai tik hin Bawipa ai lawm tuk ti. Hallelujah. Amin thiang thangṭhat si ko seh. Salm 84 chungah Bawipa ai bochanmi hna le Bawipa sinah thinlung a chiami hna cu these ram car hmun i an kal lio hmanh ah hin cerhti putnak hmun ah ai cang e ti. Hallelujah. Thluachuahnak hmun ai cang tinak si cu. Aw zeitindah kan i chungkhar khua kan sak lai? Aw zeitindah tutan hi khua kan um ne lai? Kan lahkhah le tlawm kan pa le rian ṭuan kho lo. Aw mah tin kan zaw kan fak ṭung kan sekhan kal a tam. Zeitindah kan um ne lai na ti lio ah khi mu Bawipa i bochan hmanh ramdang ummi na unau si loin na pawngkam ummi na Khrihfabu si loin Bawipa i bochan le Bawipa sinah thla cam hmanh thluachuahnak cerhte putan na chungkhar ser ko lai. Cucu Sadak Mesak Abednego nun ah dawh kan hmuh cu. Nebuchadnezzar nih zeitindah ti na kha Pathian hi nan biak lo ahcun meiphu chung kan paih hna lai ti. Nan theih dih cangmi si caah an duh lo hong u a ti hna. Kan Pathian nih a kan khamh lo hmanh ah na Pathian cu kan bia lai lo an ti. A thinhun tuk ah a hmur zong aa singsawi dih a ti. Meiphu kha la sarin paih u ti. La sarin an paih. Nan tlaih hna nan paih hna cun an zaam sual lai. Ṭem dih hna u ti cu. Ṭem dih hna an kut le ke kha ti. An ṭem dih hna i a ralkap ṭhawng ṭhawng nih an tlaih hna i Sadak Mesak Abednego meiphu le sari an tem cu an van paih ciammam hna i Nebuchadnezzar pa nih cun zeitindah an ai te la le an ṭah te la le Bawipa kan chanh ko law kan biak ko lai Bawipa kan chuah ko law kan biak ko lai tiah an van ti te lai tiah khan Nebuchadnezzar pa nih cun a zoh hna. A zei nemmam cu meiphu chungah cun zeiti kha Sadak Mesak Abednego cu lam an leng ti an i chok ti Bawipa an thangṭhat ti a zoh tik na ei zia tlangval kha pathum an si lo maw an chokmi khi dang ah pali an si e an lakah khin pakhat lebang cu Pathian mui a cuang ko e ti. Hallelujah, hallelujah. Bawipa bochannak a si. A paihtu vialte hna cu meizik a chuakmi kha kangh dih hna an thi dih a ti. Dawtmi u le nau hna, Sadak Mesak Abednego nih khan Nebuchadnezzar an ṭih maw? An ṭih tuk. Meiphu te an ṭih maw? An ṭih tuk. Mah nakin Bawipa an ṭih deuh. Bawipa thinlung an chiah. Bawipa thazaang an lak tikah cun anmah cu chim lo meirim hmanh an nam lo i an ṭemṭawnnak an zaam sual lai ti an ṭemṭawnnak vialte tu kha mei nih a kangh piak dih hna. Hallelujah. Cucu pei miracle kan timi cu si cu. Cucu pei khuaruahhar kan timi cu si cu. Kha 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 ti kha khuaruahhar si lo. Har ding zong um lo kha kha. An thiam tuk biaknak kip nan thiam mi si. Cucu pei khuaruahhar kan timi si cu Pathian tuahmi khuaruahhar cu. Dawtmi u nau dah chang piak kan duh hna. Na lungfa na ngaihchiat na lung na theih na vansan tuk lio caan ah khin Bawipa sinah thlacam hmanh. Bawipa he tonnak dingah an khamtu vialte kha an cat dih lai i ṭemṭawntu vialte rawk dih lai i zalong tein Bawipa na thangṭhat kho lai. Cucu biakinn ah salo men lai. Ek inn hna sa ko lai cu. Na chung na an tlik tuk lai tho kho lo num ko lai cu. Mah lio khin Bawipa thangṭhat la na chung pit ko lai cu. Cucu miracle kan timi si cu. Ek ek kho lo zun zun kho lo hna kan um tikah salo maw khi bantuk te na ka do miracle kan timi si ko cu. Biakinn thung theng theng ah salo cu. Pathian ṭhawnnak hi amah he umṭinak ah the presence of God an ti. Amah he umṭi ahcun a nuam kan ti salo maw? Amah he umṭinak hmun ah sunpar a lang dawk aw. Amah bochannak le amah hngatchannak le a tuahmi thil bochan in Bawipa na tuah ko lai. Tuzing hla kan sak lo maw? Bawipa na tuah kho lo mi um lo tiah kan i bochan tikah khan Bawipa ai lawm tuk e ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zei huaha kan si lo zong kan fale nih an van ṭah buan hong loi ka pa ka chim la an van ti men na khin kan hna ngam tuk si lo maw? Ka vuak te la mu kan hawipa pakhat la bang che ti ah khulak kan van la chawh bak kan do ka fale nih ka pa motor ka cawk piak an ka ti ko cu. An hmu mi bo ka pa kan cawk piak an ti le tangka nei tak mi an ka ruat ti le oh kan cawk te la oh kan cawk te la ka ti le an hna ngam ko ti. Chim duh mi cu fale nih pa le kan bochan bantuk hin kan i lawmh bantuk hin kan Pathian hi kan bochan tikah a cung i thinlung kan chiah ting kan pa ai lawm tuk. Tuah piak ding hi ai lawm tuk. Pek ding hi ai lawm tuk. Cucaah cun thil ṭha tuahtu paohpaoh hi thil ṭha pek ding a zaangram bal lo ti kan si ti. Cucu Cathiang chung fiang tein kan hmuh. Dawtmi u le nau hna, a pathumnak cu dah sing kan hmuh bia khan kha van le vawlei a chung thilri vialte rawk cang lai. Mihrut bantuk um ti hlah u. Zeiti zuri ti hlah u, Thiang Thlarau tu in khat dah u law hika zawn te kuar Thiang Thlarau tu in khat dah u law si lo maw? Vawlei atu kan chan i chanchia kan chuah cang caah ti si. Kha atu nai kan chim cang kha nizan ti ni ah vawlei cungah inn le lo pa zeizat dah rawk i nunnak zeizat dah liam i hmuh khawhmi tong khawhmi thluachuahnak kan relmi vialte hna hi a lo a fawi zia kha i fiang u. Cucaah cun minung nih an uahpi mi an duhmi an kawl cuahmah mi thil an lo cuahmah cang ee. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Vawlei hi tlaihchan ti hlah u. Mihrut bantuk si ti hlah u. Bawipa duhnak a tuahmi lawng zungzal an nung lai ti nan hngal bal lo maw ti kha hika hmun ah kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun thil ṭha tuah ka ding ah hin zeidah a si kan timi cu amah Pathian lila na chim ko cu ka khamhnak thawngṭha hi vawlei cung khuaza ram kip ah va aupi u. Sama Jerusalem in Judea in Samaria ram tiang thil ṭha timi cu Pathian nih a fapa a kan pek i Jesuh Khrih in a nunnak a pekmi zumh i cu zumhnak khamhnak thawngṭha chim hi thil ṭha a si. Cun vawlei ah a ṭhami ahohmanh um lo, Pa Pathian lawng a ṭha. Pa Pathian nih a tuahmi lawng a ṭha. Cu zei a si? Kan ca tuahmi khamhnak pi hi a si. Dawtmi u le nau hna, hmur le kan kan chim khawh rih lo zongah pekchanhnak tein ṭuan peng ko hna usih. Kan lungdong hlah seh, minung pathum te an si zong kan lungdong hlah seh, pe peng ko hna usih. Thlacam peng ko hna usih. Khrih khamhnak thawngṭha kong ah hin, Pathian dawtnak kong ah hin kan chim ning aa dang cio lai. Pulpit cungah chimtu nan chim lai, thlacamtu nih thla nan rak cam lai, pechantu nih kan pek lai. Kan zunmi laksawng laksawng cu ai khat te lai. Paul nih zeitindah ti kha kei nih thlaici ka tuh i Apollo nih a ti a toih i a ṭhentertu a tlaitertu taktak cu kan Pathian a si ee ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi u le nau hna, tuzing caan ah thazaang pe kan duhmi hna cu Pathian vel le zaangfahnak thawngin Khrih nih thil ṭha kan tuah khawhnak hnga ding caah khamhmi kan si. Cu khamhnak cu tuahpiakmi kan si. Zumtu vialte hna thil ṭha kan tuahpiak khawhnak ding caah siseh, amah lunglawmhnak ding caah le a lawmhtertu thil Bawipa hman ka te kan thangṭhat lengmang tikah hin kan chairman pa zei lungthin dah a nei, kan pastor pa zei thinlung dah a nei, kan nu pa zei bantuk ruahnak dah a neih timi hi kan na pumh lengmang tikah, meeting kan tuah lengmang tikah, hmunkhat te thazaang kan na pek lengmang tik kan ziaza kan na thei cu ti. Mah tikah aw bawmh a herh hi ta, aw hi tikah hin cu bantuk pei herh timi kan herhnak kan van hngalh tikah khan kan na bawmh thliahmah khawhnak hnga, kan i dawtnak a feh khawhnak hnga ding ca Bawipa thangṭhat le pumhṭi le amah bochan bu tein thil ṭha cu khamhnak thawngṭha aupi ding hi Bawipa nih a kan timhpiakmi chungah nifate kar a hlang khotu kan si khawhnak hnga a bia kan dihlak ca Bawipa na thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amah lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Vansan ah in a khan Ramnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei vanram a si. Amah he umṭi cu a nuam. Hallelujah, amen. Zeitik hmanh ah a dong lomi Pa Pathian i dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak, Thiang Thlarau Pathian i nifatin te lamhruai cawnpiaknak cu tuzing caan ah Bawipa rak thangṭhat i hla thiang a sa i a sinah thla a cam i thawngṭha ai hrawmmi zumtu fanu fapa pumpak cio nan cungah siseh, tuzing caan ah taksa damlonak ruangah siseh, thil tampi ruangah kan sinah a rak ra kho lomi innchungkhur khar ah ummi hna le kan kip ah aa chok a vaimi CCCM Khrihfabu nan dihlak cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Kan i lawm tuk.